kadime at ka tarik na ket no siya kiti ko na sikalat at ka panunod ko kasla maperdi to'y ulo gapot rituer day to'y puso mangrema sa ken ka tadinak ay suratan dinak ay awagan kastoy ka tinakinarian kunam nga inoran oras kasi kantong tumawa kunam alinawas patuludan nakisurat uray may sa awan tinumpal mo inuulbot dating kain sa sao day tuirik na biyag ko kumusta ka siya kadime at ka tarik na ket no siya kiti ko na sikalat at ka panunod kasla maperdi to'y ulo gapot rituer day to'y puso mangrema sa ken ka adinak ay suratan kastoy ka tinakinarian kunam nga inoran oras kasi kantong tumawa kunam alinawas patuludan nakisurat uray may sa awan tinumpal mo inuulbot lating kain sa sao uray